Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de ian an·chingni pagiparangoni saksa bilongen saa namgijako man·enba dongenga. Uni gimin na·song je gongsa gonggni na·song man·a donation ka·atna gita man·gen. Aro man·jagenchimoba na·song Isolo bi·anio gisik ra·atna gita man·gen. Una agreba ia video-ko share ka·atna gita man·gen, jerangan man·genchim gongsa gonggniko dakchakaniko on·na man·a gita. Da·o na·songna anga video-ni clips-ko mesokatenga. Da·o anga Khasia Hills Suang, Chalang B-ni. Da·o anga mai dakaha Bitarson Marak. Anga bilsi 2018-ni ia sabisiko man·e anga indike dukko man·aha. Je chi ra·angoba angko man·jaha, aro je chi sanoba angko man·jaha. Uni gimin anga je saksakgni je manderangba angna ka·sachakpaode, gongsa gonggni dakchakpachina inesan angade mol·molpaia. Indiba angni dukde ian bon·aha. Aro angara an·tangan men ong·a, padot ong·a, nokni skotong ong·a. Uandake anga bachi re·gen, bachi do·gen, anga da·o an·tangni jikgipani gamnapa, sunapa, hajira cha·ani am·anirangkosa cha·e da·o janggi tangenga aro sanna gitaba anga da·o tangka gongsalba dongja, uni giminsa angade saba saba angna ka·sapaode gongsa gonggni indi gita indija, indiba gongsa gonggni angna ka·sapaode on·pachinasan mol·molenga, bang·bee aganaba neng·a, maina anga saa bilgriaha, an·chi dongjaha, bilakjajok, cha·naba name man·ja, uni gimin anga je angna ka·sagiparangna, angna gongsa gonggni dakchakgiparangna on·pagenchim ong·ode anga mitelbegen de ian angni agananirang. Ua baita bilsioni saa chinna a·bachenga, baita bilsi ong·jok saara uarangkoba aganatjolbo da·o. Bilsi 2018-oni a·bachengaha. Da·o bilsi 2023 ong·aha. Uanoba anga mamingan action dongja, saanirangba namja. Jegita sanoba, jegita tablet ra·oba. Uni giminsa angade gongsa gonggni dakchakaniko bi·paenga, je mandeonikoba. Aro saarangara makesa uarangko maibana gita saako namatna gita X-ray-rang ka·na nanggenma? Sama chikchide sano namjaengjok ine agana, uni gimin iarangko mai dake sanna gita nanggen, uarangkoba aganatbo. Angni saara maina ia an·sre gansna su·burama tik-tako namen bilongen jal·iksa gita dake saaro aro brao, brao, brao daka, rotoja, chaktoja, aro indike anga pipe tekjaode su·burangnaba man·ja. Uni gimin anga jean gongsa gonggni on·genchim ong·ode X-ray ka·naba, anga sonograph ka·naba, anga dake nigenchim indiba tangka paisa dongjani a·sel anga indike noktango dongchikna nanga. Uni giminsan. Ia angni manigipa ong·a, ian uan angni mamagipa, iade angni gumi dal·gipani pagipa je·et, iade chingni noksani mandean indikeming saobarang na·song ia saenggiparangna na·song dakchakna sikgenchim ong·ode, na·songko 50 on·atbo, 100 on·atbo ineming chinga na·songniko dabija, indioba na·songni gong 10 20 na·songni bachi bachiba e doe na·songni gue pan habi jabi nambar kal·e tangka galgipako na·song ia saenggipana na·song dakchakatgenchim ong·ode, chingaba chingni gita mitelaniko man·gen aro na·songnaba nokgipa chingni on·pilani dongjagenchim ong·oba na·songna nokgipa dakchakaniko on·pilskagen. Uni gimin ia chingni manigipaba buchumajok, kam kal·jo ka·na gita man·jajok aro chingni mamagipa bia indakpile bia 2018-oni saako man·enga, uni gimin da·alonaba bia uan su·burama indakpile su·buna gitarangba man·jaenga, habi jabi uan da·o gita toilet-rang re·na gitaba man·jaenga. Ian maibagipaoni tusugipa biaponi ian on·tisaba re·angna gita re·chakatna gita man·jaenga. Na·song ia angni video ka·gipako na·song bebe ra·jagenchim ong·ode, na·song angna phone ka·eba ango sing·ateba re·baeba grongna gita man·gen. Anga ianona re·badile na·songko nisokna gitaba man·aigen. Na·song ia video-ni through na·song dakchakaniko bi·ato bebe ra·jagenchim ong·ode, na·song bini bimangko nike an·tangtangni mikrontangchi nieba na·song dakchakna gitaba man·gen. Ian West Khasi Hills Chalang ia songo donga. Dikeming na·song re·baeba an·tangtangni mikrontangchiba grongna gita man·aigen. Dikeming an·ching A·chik jatskana an·ching chanchia gita na·songni je gongsa gongni man·arangko na·song on·gilaniko dakpabo. Anga bini account number-koba ra·anggen, dikeming angni account number-koba on·atgen, dikeming na·song bano bano on·atna sika, bini account-o on·atgenma, ma angni account-o on·atgenma, uko ja·mano chinga na·songni on·gilako, na·song baita on·gila ua gimikko chinga bikota ja·man toktar ka·eming na·songnaba uiatpilgen aro ua paisako ra·bara ja·manba chinga video tariemingna na·songna uiattaigen. Dikeming sakantikon mitela iarangsan. Da·o na·song sakantin video-ni clips-ko nikaha, anga video-ni clips-on na·songna bank account-rangko, IFSC code-rangko, account number-rangko, bimingrangko on·ataha. Uanona na·song sakantin watatna gita man·aigen, na·song je gongsa gongni man·anikoba. Una griba, na·song maiba nambate talbate sing·na gita sikenchim ong·ode, anga phone number ge·gniko on·atenga. Ua phone number ge·gnio na·song talbate, nambate maikoba sing·na gita nanggenchim ong·oba, na·song sing·e ra·na gita man·gen. Screen-o anga phone number ge·gniko on·atenga. Badita man·a na·song ia video-rangko share ka·atbo, jerakode binaba maiba dakchakani ong·na gita maina bilongen bisong neng·nikanirangko man·enga. Video-ko bon·e niani gimin sakantikon mitelbea.